Чӑваш Енре кӗтсе илмелли ӑсталӑх проект туллин пурнӑҫланать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансен ҫемйинчи хӗрарӑмсене пулӑшасси, вӗсене йывӑр вӑхӑтра тӗрев парасси. Проекта республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ пуҫарнӑ. Пухӑннисем Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче «Кӗт мана» спектакльте курчӗҫ. Так, маленький столик. Почему маленький? Нам же нужен большой. Зачем? Чтобы он раскладывался, был овальный. Зачем? Ну как зачем? А дети? Какие дети? Наши дети. Ӗмӗчӗсем пысӑк. Ӗмӗтленсен пурнӑҫланать теҫҫӗ халӑхра. Анчах яланах ҫын шухӑшланӑ пек пулать-ши, хӑвна кирлӗ пек пулса тухать-ши? Кӗт мана спектаклӗн сыпӑкне пӗрремӗш пӑхакансем ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансен ҫывӑх ҫыннисем пулчӗҫ. Сцена ҫинчи сюжет залра ларакан хӗрарӑмсемпе хӗрсене питӗ ҫывӑх пулнипе куҫҫульсене пытармарӗҫ вӗсем. Шанса тӑмалла. Эпир хӗрарӑмсем шанса кӗтсен темле ҫӳлти Турӑ та пулӑшать пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн калаҫҫӗ вӗт-ха, ҫын ҫынна туять. Юратакан ҫынсен чӗрисем пушшех туяҫҫӗ пӗр-пӗрне. Ҫавӑнпа та шанса Турра кӗл туса пуль ҫавӑн пек кӗтмелле. Чӑтӑмлӑх пултӑр тесе ҫавӑн пек сӑвӑсем вулатпӑр. Кӗтме йывӑррине кашниех туять пулӗ. Ҫапах та чӑтӑмлӑх ҫитерсе лайӑххине шанса ӗненни салтаксемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине асра тытмалла. Ҫакна ӑнланма Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерет. Эпир паянхи кун пурте пӗрле салтака кайнисене те, салтаксене те, эпир кунта пурӑнакансем те пурте вӗсене пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Пулӑшатпӑр ӗнтӗ тӗрлӗ енчен, ҫемьесемпе те ӗҫлетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ эпир ҫакӑн пек мероприятисем ирттерсе ытларах вӗсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлесшӗн. Республикӑран ҫӗршыва хӳтӗлеме чылай арҫын кайнӑ. Вӗсене тӑван килте кӗтекенсем, паттӑрсен савнийӗсем, арӑмӗсем, амӑшӗсем. Шӑпах вӗсен шалти начар кӑмӑл-туйӑмне ҫӗнтерме, йывӑр вӑхӑтра кирлӗ сӑмахсем тупса тӗрев пама Чӑваш Енре хӗрарӑмсен клубӗ ӗҫлет. Унта ҫӳрекенсем ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ҫывӑх ҫыннисем. Юратнӑ хӗрӗсен, арӑмӗсен, амӑшӗсен ҫакӑн пек мероприятисене пуҫтарӑнмалла тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Мӗш тесен пурин те хӑйсен чунӗнче нумай сӑмахсем хӑшсене ыттисем ӑнланмаҫҫӗ. Ӑнланаҫҫӗ только ҫынсем хӑшӗсем ҫав ҫав самантах ҫав ҫак вӑрҫа хӑйсен хӑйсен хушшине кӗртнӗ, хӑйсен чӗрине кӗртнӗ и пӗр-пӗринпе курса калаҫни вӑл питӗ лайӑх пек мана туйӑнать. Кӗтесси чӑн та хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ усӑллӑ тӗлпулусем ирттерме татах та палӑртнӑ. Ҫакӑ йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене пӗрлештерӗ, ӑна парӑнтарма пулӑшӗ. Татьяна Матросова, Аня Сентовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.